那个可以一个口吃两个不同的管吗？一个口是二和和 one mouth 和 20 and 30。I know, I know. Two rounds. 20 meters, 20 mm, and 30 mm. No, no. 两个，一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 个，